Wainu nonse ndikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times. Lelo ndi pa 8 July 2020 pa 9 July 2025. Masiku akuoneka kuti akumavuta atu masiku ano. Ine singai wale date la 9 la 9 la 8 lidali kodzulo aya tiyite so happy birthday sinanga dzulo kunalibe ndeti ngoti happy belated birthday. Thank you. Yeah, mauno tikhale tukambirana ndithu nkhani imenenso ndithu ikuoneka zokuti yavutako pang'ono makamaka ndi nkhani ya zipani ziwiri, makamaka chipani cha Malawi Congress Party komanso chipani cha DPP amene pakadali pano zikuoneka kuti akulozana dzala ndithu kuti kodi mavuto amene amalawi tikumana nawo pakadali pano akuti mwina akuchitika komanso akuvuta kukonza chifukwa chokuti a DPP anaononga kwambiri. Nde tufuna tikhale tukambirana nkhani imeneyi program yathu ya kulinji ya tsiku la lero. Ine ndi Leya Malikano, nde sindili ndekha, ndili ndi mzanga muno Wanda Msisha. Zikomo kwambiri Leya. Wadzuka bwanji Wanda? Tazuka kai wazuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Zikomo. So potambasula nkhani imeneyi tikhale ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party amenenso ndi nduna yoona za maphunziro makamaka au kachenjede higher education amene wandi a Jesse Kabwira, komanso tili ndi mneneri wa chipani cha DPP amene wandi a Shadrack Namalomba. Tikulandireni olemekezeka a Jesse Kabwira. Zikomo kwambiri tokoza kuti tili limodzi. Zikomo timafuna tiyambe ndi inu olemekezeka. Masiku angapo apitawo panali nkhani ndithu imene inavuta pa zina zimene munalankhula. Timafuna tiyambe ndikuti muli mboma ndi inu IMCP zaka 5 zikutha tsopano. Amalawi atakukhulupirirani mu chaka chija cha 2020 kuti muyendetse boma. Ndi zinthu ziti zimene zikuvuta kukonza mpaka na lero zomwe mukuona kuti a DPP anaononga ndipo zikuvuta kwa basi kukonza? Zimene tinganene kuti mwina titakayamba kuti tapanga chani koma poti mwina focus yani ifuna iyang'ane pa zimene zikuvuta. Zimene zikuvuta tinganene kuti chavuta kwambiri ndi economy. And economy iyi tisanapite kwa zimene anaononga DPP tikuyeneranso kudziwa kuti nkhani ya ma challenges za finance kapena global problems za finance ngakhale kuti radio iliyonse ndi problem imene ili kulikonse. And chinapanga fast track kwambiri ndi vuto la COVID zimene ngakhale mutapita ndi ku Zambia mupita ku Zimbabwe kuti there are those challenges. Koma tikati tikambeza kwathu kuno tikunamizeni mutati muyang'ane zimene anapeza achakwera atangolowa mboma. Chinthu chimene sangakana ya DPP nchakuti tinapeza boma loti lidabwereka ndalama zambiri zimene sizinagwire ntchito imene tinabwerekera. Ndipo kasani chitsanzo tinabwereka ndalama zoti timange lecture road sinagwiridwe agwira ndachakwera. Tinabwereka ndalama zoti timange KIA ndipo mtayang'ana sona ya HE Dr. Lazarus Makati Chakwera anachita kuchula ndalama zimene zinabedwa usiku mene ankati akukalumbira mawala ake. Ndemwa chidule ndinene kuti tinapanga inherit economy imene inasiya zikongole boma anthu amangochi zikoti saku viru nasiya olemekezeka ngongole zoti boma had to kupereka ma credit notes kuti tipezeke kuti lero ife ni makampani amene olemekezeka a Jesse Kabwira mutimva oti sikunatani sikunalipidwe anthu anali oti sakupangidwa promote anthu anali kuti even masalaries ankalipidwa mochedwa. So mwachidule ma challenges anali obwereka ndalama zankani ngani ndalama zijosabwe kumango jedwa ndalama
nokha maona kuti even mabodyguard amakhala akuyala magalimoto apapa. So ma challenges ndoti kunali zilonda zoti boma silimayenda mmene timayendera kuyenda ndiye tinayenera kuyamba kusokerera mabowa amene ajawo ndiye tione kuti kodi tipanga chani. Mwina funso limene ndingafuse honorable inuyo momwe munkafuna kutenga boma ali munkafuna mutengera mya kapena amalawi atazindikira kuti pali mavuto amene munenawo chifukwa chake adakhulupirira kuti mwina pabwere boma lina la Congress kuti likakonze nde 5 years down the line mudandaulabe zauvutani kuti mukonze zimene adaudonga enawo. Zikuoneka kuti olemekezeka Jessica Bwira akuyenda ndithu ali pansewu ndi network ikumathawa. Olemekezeka mukutimva ngati? Olemekezeka Jessica Bwira zikuoneka kuti akuyenda ndi network ikumathawa koma tiyesesa ndithu kuti amene abwerenso apa zikuoneka kuti atithawa. Ana Malomba mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji olemekezeka na Malomba? Ndadzuka bwino kaiwereya komanso ndipereke moni kwa wandawo adzuka bwanji. Tadzuka bwino olemekezeka. Tadzuka mwasowa. Tilipo wawa. Ndithu. Mwangomva kulankhula ndithu koyamba kuchokera kwa Jessica Bwira posachedwa pompa koma zikuoneka kuti fa cha network abwerenso ndithu pa line pano. Koma mwamva mavuto amene akamba akuti a DPP dzikoli likutenga nthawi kukonza kamba kuti inu munaononga kwa basi. Mukuti bwa? Komanso mwina zina makamaka ngongole ati zimene makongola mudakongola kuti mufuna umanga nsewu ku Mangochi ata munakoza kuti mufuna mukozeka mu international airport ata kodi munatani nazo ndalama zimenezozo komanso ziko likulephera kukozeka chifukwa inu munaononga kwambiri na DPP mubwere pano mulape. Umeona ngati kuti upanga to do justice to this topic mwina tiyang'anire zingapo mwina ndiyamba ndikuyankha zakuti kungoyankha kuti kodi tinaononga kapena sitinaononge. Ifeyo a DPP ifeyo timayendetsa boma lakuti ena akabwerapo hata kutenga pamene kuyambira pamenepo ndikumapita patsogolo ndikumayendetsa bwino bomalo. Ife tikamayendetsa boma timaganizira za generation ndi ma generation akutsogolo sitimaganizira zakuti ifeyo ngati ifeyo ayi. Ndikuthandiza ichi ndikhala ndikufotokoza kuti mwina mwake kungoyankhapo kuti pamene timachoka mboma akatina kuti ngongole tidasiya za nkhani ndino amalawi adziwe ichi kodi ngongole zimene tasiya ife zidali tuzokwana 4.1 trillion tidazipeza nthawi imene mulamuliro wa Joyce Banda zili pa 2.6 trillion kusonyeza kuti muzaka tikisi zimene Profesa Asapita Muthaliga ndi chipani cha DPP anakhala akutumikira Malawi ngongole zimene zidabwerekedwa ndi 1.5 trillion. Ndiye muone zituko zimene zipitika ndi ndalama zimene zilo za 1.5 trillion muona noka kutino tinapanga zituko zosiyana pali mphaka peuko msewu umene uja kupanga pali msewu wa ku Mangochi uyu kupanga pali cancer center zambiri zimene tinapanga zokuti kuti ma technical colleges amene tinamanga madiosi anasiyana zambiri zimene tinachitira ndi 1.5 trillion imene pamene no ife timasiya ndimene no kuti tinasiya ife timasiya tikamasiya timanena kuti anthu ena azambiri pamene kwa anzatu ndipo apitirize kutukula Malawi tinasiya 4.1 trillion iwo akhala panopa kwa zaka 5 ndalama zimene zizo zafika pa 17 trillion kuti kuchoka pa 4.1 kufika pa 17 trillion ndi ndalama zingati pamene popo pali 13 trillion kuti 13 trillion iyi apangiranji kusana tizikhala pamene kuti apangira zinthu ndalama zagwiritsa ntchito yani ndikuona kuti wononga vadakhala kuti ndalama zimene zazigwiritsa bwino ntchito tingotenga ku misewu sibwezi zimene tikumazuzinga kumachita kuchoka panopa kuti ukafike ku Lilongwe kumaganiza kuti galimoto yako uyenda bwanji mawili kumashoko matayala kuphulika
kuti uchoke msewozo kuchoka kuzomba kuti ukafike mpaka ukafika pa ujeni upeza matala kupulika kuli konsepo kulibe msewu wabwino ndalama zimenezi azigwiritsa ntchito yanji. So ife tingonena kuti iwowo afotokoze pano akanena zoti a DPP taononga then manena so manena izi ife kuchipani kodi kuononga kusiya interest mama inflation ili pa 80%. Kukwera kwa zinthu chaka ndi chaka ndikumakwera pa 100 kwa jairi yonse nkumakwera ndi 80 kwati. Amene iwowo abwera zinthu zoto ndezi kukwerera panopa ndi 33%. Kodi kuononga kungakhale kumene? Kodi kuononga kungakhale kuti ukapita ku banki kuti ukabwereke ndalama nthawi imeneyo umabwereka ndi 12% 14%. Kodi kuononga kungakhale kumeneku pamene iwowo panopa kuti ukabwereke ndalama ku banki ndi 33%. Ukuononga ndalama zambiri kuti chonga kuti ukabwereke ndalama ku banki munthu ukakongole. Hello. Ngati ine ndinagula mashini opangira mabuloko nthawi imene panopa singakule ndi buloko singakule mashini omwe lokuti ngakapeze $100 mu banki singapezeke. Nthawi imeneyo kunali $6 months okwanira oti matungo opita kubanki munthu osatiso kuchipana ndi munthu osatiso ukaperekaso akuti panopa kuti umakhala kudizira wa ku banki kuti asei ndapereka ujeni angayi ndipatse ndalama ndipatse matulazi amene kuja yako kanga chetu kunalibe zimene pano zikuchitika pano zimenezo ndalama zo banki mulibe panopa black market ndi imene yakwera kwambiri anthu akutenga ndalama zawo black market kuti kuononga nkumene ife tisindaononge dziko lino ife dachitiya kuna kuti wapitirire nde iwo ango akanika kupitirira dziko lino kulipitiriza bwinobwino nchifukwa chake no ayamba kumapereka ndalama ndeti nene chocho ukalephera munthu umapanga boma la Congress kapena chipande cha Congress chimakonda ndale kwambiri zimene zonse amachita kuzitamandira kuti ife ni boma la ndale zawozo momoti zikhali ndale zachitukuko akupanga ndale zoononga ndale zomapatsa anthu ndalama kwa gula anthu ndalama ndiyeno kuyamba kwake ndiyankhe choncho kuti ife chipande chake idasha zinthu zili bwino koma anzathuwa aononga ndi afuna so kwauza amalawi kuti apite kuononga kuti amalawiwo ife kudalinjala nthawi imeneja kudalinjala amalawi atidye umboni kudalinjala nthawi imeneja mapezeka kuti atitumbula chimango mapezeka mpaka na 100,000 zoona tumbo talichiya pa 7,500 tapetereza lomweli 17,500 panopa 100,000. So tinene kuti inu mwakana kuti simunaliononge dziko ili inonso munthu akudichitira umboni ana Malomba ndimafuna muyankhe funso ili mukukana zokuti simunaliononge dziko ili ngati DPP kodi tikamapanga zonse timapanga zonse amene amaona ndi amalawi wonda amene angaone kuti oononga ndi ndani osati mukamuuze Jesse Kabwiro wa Congress wakana kuti DPP yaononga osati mukamufunse na Malomba kuti akanene kuti MCP yalepera amalawi akuona inonso atulankhani mukuona kulephera kwa male Congress pati tiye ntauze na Malawi toona panopa zikuvuta mdziko muno ndiye kuti anthu akugwiritsa ntchito ndalama kugula Malawi mafusa kuti mukandivotere patseni chanzika patseni chovotera ndalama chabwino olemekezeka atakumvani ndithu Wanda iwo in 2020 malinganadi ndi tikapanga kafukufuku chifukwa kamayankhula zinthu apa timafuna kuti tiziunikaso kuti zomwe kodi ndizoona ngongole ya Malawi inali pa 4.1 trillion by September 2024 ndikuti tinali pa 16.19 trillion so ndimangofuna ndione kuti ine malekotsa amene ndikupeza ndikuti ndi 16.19 trillion iwo amati 17 trillion so timangofuna tikonze pamene popweti kenaka ano akhoza kupitiriza because we need to be fact checking zimene akulankhula baba ncholinga chokuti Malawi azimva zoona zinthu zokha olemekezeka Jesse Kabwiro takulandirani nsoni zikomo mwamva mbani ndachitoyima chifukwa ndinali njira so ujenuyo conversation njofunika kwambiri pamene hapo Jesse mulibwaji tupate moni ndili bwino kwambiri bwana na Malomba tatokoza zimata zikomo ndayamika ndimene ayankhulira chimene angawa na Malomba anena ndizoona kuti jaji wamkulu nda Malawi tonse tikudziwa mmene amatuluka iwo kuti kodi kudatana ubwino waketu amene analandira ndalama zikapena ndalama zikusowa anthu aketu ali governor wa Reserve Bank anali awamukuti akabambe alera kuti nda president a UTM amene anali ujenoyo minister wa finance ndamwanamveka
zinthu izizi ndizoti atiuze kuti kodi ndalamayo inadusa ku banki alipa akudziwa monga chipani kuti ndalama ndikutchula inezi sizinadutse ku parliament koma ndalamazi anazilandira malo mwauza Malawi chimene anapanga ndi ndalama zimenezo ndipo president sanabite nkhani anaiponya DPP ngati ili ndi mayankho pa ndalama kuti ndalama za Malawi tanayika kuti adayenera kuyankha ndipo pamene nkakambidwa nkhani ndikusona ku parliament konkuja achimene ngawa ana malomba anali komweko ndiye chimene tikukamba ndichi munena zona forex ikuvutadi koma mudzinenanso zona DPP kuti pa nthawi yanu munkabwereka ndalama kunja ndikubwera kuno nkumanama kuti imene ndi forex cover munadi na yenu ndiyabodza it's not the true one and ngati pali ma specialist apapa akuwuzani ma economists kuti ndalama zambiri munkanena kuti inuyo exchange rate inali bwino inali false cover imene inachita kuoneka ndi IMF inanena kuti mumanama you were cooking figures ndelero mmabwera kwa Malawi ndikumaonetsa ngati economy munayendetsa bwino pamene it was based on lies achakwera has been honest enough pamene yakwera rate tikumanena kuti yakwera rate andinena ni chilungamo pakati patinali ndi crisis ya forex panopo it's not as bad and ineyo ndi mayenda achimwena ngawa ana malomba amayendaso issue ya forex sikuti it's a headache kuvuta kumalawi koka it's a pan-African problem chifukwa IMF policies IMF mapolisi apo IMF mbona mwaiona achakwera aitaya chifukwa zimene ikutiuza kuti tipange ikuti si kuthandiza Malawi osauka chachitika chonchija inu nomwenso a DPP ndematamangira chifukwa chani amene waasiya chilungamo chake ndichi dziko lapasi lonse likuchoka mmavuto isa kwathu kuna akuvuta chifukwa choti ndi bala limene munasiya inoyo asadziwa ndani kuti mukagawana ndalama ntayanu tu inoyo amalemera bodyguard wa president kumakala wolemera kuposa wina aliyense mpaka na president anu kudzidzimuka kuti chisale ali ndi ndalama zotere anditikati tineneze chisale syndrome muli nawo angapo olemekezeka Jessica Bwira olemekezeka can we maintain on the issue that we are talking? Yes. Yeah, with due respect to Honorable. Yes, let's not mention names. Yeah, Antwena. Tikamachwana Maina ndikuti ana malomba olemengezeka Jessica Bwira komanso ana malomba tiyeni tikambirane nkhani imene tabwera nayo pano tisanene anthu ena amene palibe pano okuti akhoza kuzipanga defend okha ndiye tiyeni olemekezeka Jessica Bwira komanso ana malomba we should not go into that chimene tabwerera pano tufuna tikonze tiunikire ngati Malawi kuti kodi lerolo tizima nkumanena kuti wakuti anapanga chakuti inu akuti mwapanga chakuti as leaders. kufikisana kuononga blame game itithandiza blame game it olemengezeka ana malomba sindikufuna ndifike pokuti tikuchoseni palaini pa let's maintain the issue that we are talking about. Olemengezeka Jessica Bwira ndinafunsa funso kumayambiriro kuja kuti 5 years down the line Amalawi anakukhulupirirani kuvotera chipani cha MCP chimene chinali mgwirizano ndi zipani zina tonse alliance kuti mukonze zinthu. Should we waste time now blaming chipani chimene chinachoka kale malo mokuti mutiuze kuti zinthu mwakonza bwanji ndipo chitsogolo mukukonza zinthu motani? Should we waste time olemekezeka lero kuti muzibwera ndikuuza Amalawi kuti zinthu zikuvuta chifukwa cha zakuti yet Amalawi anakukhulupirirani kuti inu mukhoza kubwera ndikukonza zinthu? Okay. With due respect, I don't think kunena kumene kunali vuto is wasting time. Chifukwa kuti tikonze. I think pachizungu pali a very very good adage which says you cannot dry yourself if you don't know where the rain started to beat you. Ineno ponena zambuyo. It's because antakuloza za life eyo as if we did not inherit a history. Tidzidziwa ngati nyumba isakuta kumangidwa timafuna tidziwe kuti kodi ana soweta matumba cement ndani
amene sanalipire madzi kuti nyumba imangidwe nsanga ndani. All I am saying is we are not saying everything which is wrong here is because of one issue. Kona ndayamba kunena kuti dziko lonse is facing challenges. My problem comes when you are pointing fingers at us just because antanati kuruvirira tizotanthauza kuti zinthu sizinaonongedwe. You must understand that the government is a continuous conversation. Zimene tikupanga ifeyo zili ndi impact ya zimene zinachitidwa ndi UDF, zimene zinachitidwa ndi DPP1, zinachitidwa ndi DPP2, zimene tikupanga ifeyo including kosa kumene tachokera. So pointing fingers does not mean we are abrogating our responsibility. All we are telling you is ndalama zimene atipatsa malai kumagwiritsa ntchito zimene zimabwera zikulipira ngongole zimene zinasiyidwa ndi ma mistakes anachitidwa mbuyomu. And if I'm able to produce a paper kuti awa anabandalama akulepera kudusa, why can't they just tell us where that money is? Because in drama imene ibwendita maliza zimene tikupanga panopo. You must understand kuti as a party in government we have a duty to explain why we have not delivered it where we are, and where we are saying is we are not where we wanted to be. That's why tikubwerera kuti tikonze zinthu izi mpaka nakoma nthawi timaongola mafupa kuteka mabala amene anasiya gulu lake na malomba. So it's not just pointing fingers for the sake of pointing fingers. It's because people must know Honorable Namalomba, I'll give you time to speak. Honorable Namalomba, ndikupatsani nthawi kuti mupange respond kuzimene Kabwira alankhula. Chonde tizipasana mpata ndithu. Ino inamudikire muyankhula. Komano mwina funso lomwe ndifuna ndipite nalo kwa Kabwira tisanapite kwa Namalomba. Ndifuna ndikuona soda tulankhani athu ali palaini. Mayi mukunena kuti zimawawa anthu akamaloza zala kwa inuyo yeti mavuto ndi ambuyo. Nde kusova kwa nkhani imene nanunso ndikuloza zala mbuyo mo number 1. Number 2, kodi anthu akamasintha boma zifukwa zake sizimakhala ngati zimene zozo anthu amakhala kuti azindikira kuti omwe alipo pamene popo sakuapasa zimene akufuna ndi amasintha cholinga chokuti abwerese amene akuganizira kuti apasa mayankho. Kodi iwayo kuyankha kwa anthu amene aja nkwadandaulira kuti ntchito mwatipasa ija ikutivuta chifukwa amene anali mbuyo aja adaononga mesa inuyo mukwena kuti mubwere nkukonza zimene zijazi kuti anthu alulutire anthu ayimbe nthungululu kunjaku. Mayi Kabwira. Salabu na kwambiri ngoyankha mwachidule kuti solution is not pointing fingers, solution is solving. That's why maona chakwera pa nthawi yoyamba amalawi amene amalima soya amene amalima foja akulidwa mitengo yabwino. That's why maona ta solve problem ya black market, and that's our position. Amabisa mpaka sugar tachita kwa saka mpaka kukakonza. Economy hii it's not frailing. Taika ma solutions ifati kujua kuti anthu saja ma explanations. That's why maona kuti achakwera panopo kumene kuli njala akugawa chimanga mosa kondera aliyese. Economy hii tukuikonza, and I think you can see situation yathu different compared to our neighbors. We are actually doing quite well given the conditions we are meeting. You are very right. And akufuna ma solutions. That's why night and day mukuona achakwera is pursuing an economic diplomacy. Akupita kumena kuona kuti atagulowetsa train for the first time. We have delivered train yoti izinyamula zinthu, izinyamula mafuta kuti mitengo itsike, because we know ma challenges amene Malawi akukumana nawo. Taika misewu yoti chani trade iende bwino. Misewu is connected to trade centers. Mukaona ATMM strategy, we are getting Malawi to manufacture dana lomwe litatsegula cancer center. We are not just sitting tikuika ma solutions because tukudziwa kuti Malawi anatipanga trust. And ineyo the good thing I want you to know is mukunena kuti antazima ntungulu ina I can supply to you anthu amene akuimba ntungulu. People must not understand a single story ya DPP. Gulu la opposition ndi DPP akuyankhula kuti akufuna mpando, anaononga anthu analepera, they had their chance, anachito settled out of government. So please let's not speak as if every Malawian is crying. Kuna Malawi amene iwo akakhala and ngambiri just look. Opposition there's nothing to show. This country has never seen roads equitably distributed like this. This country has never seen university ikulandira maloni like this. You have never seen a president amene amapita ku parliament yukayankha mafunso
accepting where challenges are and giving solutions. That is how we solve an economy. We don't Olemekezeka pepani sina pepani nthawi ndiyopatsana kuti wina alankhuleko olemekezeka anamalomba mwamva zimene alankhula Jesse Kabwira. What is your reaction to that? Tisanapite kwa atolankhani athu akonzekanso apa. Zikomo kwambiri pali zingapo zimene yankhula koma ndingoyamba ndiza kuti akuti a DPP adaba ndalama tsiku limene timatuluka mboma ndikuoneka ngati kuti ndi umbuli chabe umene uli kumale Congress Party. Ndi umbuli umene ukuonekeranso kayendetsedwe ka dziko kayendetsedwe ka economy, chifukwa pa tsiku limene akunenalo ma transactions ameneyo anali a Reserve Bank ndi mabanki kumakhala sweeping arrangements imene banki pa tsiku lilonse zimachitika zimenezozo. Munthu sangakhale kuti akuba ndalama ndipo anakhala kuti akuba ndalama. Apolisi alikonko kubomako kwachakwerako osawamanga anthu mpaka na pano ifanya chani amene akuti adawonongawo osawamanga iwowo ali kuboma kumwe. Ndiyeno kumasiya anthu aja osachita kanthu kumapezeka kuti kumangodandaula kudandaula kulira kumene kudandaula kumeneku kungoona ngati sikukoketsa misonzi nkuonama. Ngeti nenenso pano kuti akamati achakwera atakulamulira dziko lino vuto ndili achakwerawo leadership mulibe mwachakwera tizinena chilungamo mulibe leadership kuno kumalawi kuno mmene masankhira atsogoleri. That's where tiyambe nokusakasaka kuti masankha bwanji atsogoleri tiyambe kuona kuti anthu amasankha mtsogoleri kwa yoti ndi wakwawo wakwitu zimenezi zisiyidwe panopa anthuso ndiyafule kwa anthu amalawi akamasankha mtsogoleri aziona mavuto amene ali pa nyumba pawo kuti feterezo kuti akamugula bwanji kuti chimanga chimene kuti kakhale nyumba mwa adzidya kuyambira pa January kufika pa December kuti chimanga mtsogoleri wake amene angapangire zimenezi ndi ndani. Ndiye tikunena ife pano njala imene yaoneka mdziko muno mulamuliro wa TPP sidaonekenso koma achakwera ali komwepo. Anthu akupasidwa ndalama pano kumawikanika ku State House kumalandira 50,000 ndiye kuti masiku 10 ingakuponya masiku 10 okha. Mauche anthu amene amangiza za ikono amene kuti uyena okha ndi ndalama yokwana 55,000 pa tsiku ndi ndalama yokwana masiku 10 okha koma kuti masiku 345 days udzakhala kudya ndalama yake yomwe. Ndiye kuti ku times 5 years adzakhala kupatsa chakwera 50,000. Iyayi utsogoleri ndiye wofunika. Tiye tiyambe kuunikira bwinobwino kuti atsogoleri akamabwera patsogolepa kodi akulu amenewo adagwira ntchito yani kodi adayendesapo kapena zawo kuyendesa kampani bwinobwino pamene samaba akulu amenewo kapena iye akasunga wanthu amenewo koma kungotenga chifukwa chokuti anthuwo ndiyoti ngakwanu uyuyo ayingi wa mtundu wathu uyuyo ngwa chachi chathu uchipaya kuona mavuto amenewawo wayena munthu sumapita maiko ena ngati Singapore imene inatukuka pa dziko lapansi pano. You cannot be a president if you are not a CEO. You have never been a CEO of a company, a listed company. You cannot. Kama mupe pano kuti anthu apita kuje kuzisankho pano akuti ma presidential candidate mpaka na 16 18 kuti mwayangane loko ndi bosa yomwe pa nyumba pawo sana alibe. Chabwino olemekezeka anamalomba ya ndimalize kumapeto ndimalize ndani yakuti kusiyana kwa MCP ndi DPP ine ndakabwirawa titokuyankhula koma Malawi ndamene anganene kuti ulamuliro wa DPP unali ndi mavuto ake awa ndipo unali ndi zabwino zake izi. Ulamuliro wa MCP uli ndi mavuto ake awa ndipo uli ndi zabwino zake izi. Kuna pano kupeza program itimapita nokafusa Malawi tiye tikafuse na Malawi kuti amayi mutichani mutinji zisile pamene. Tathokoza kwambiri anamalomba tilankhuleno ndi amalawi. Wadzuka bwanji Nelson Gonjani? Ndadzuka bwino kaya inu mwadzuka bwanji madamuleya ku branch ya komanso a Wonder Zuga zikomo kwambiri moyo uli bwino pano kwambiri kuno kwasungu talandireso Malawi kuti kukati mwa kulinji ndiye monga ndi experience ndili nayo ndikuona kuti ndiyeze ndi Malawi mmodzi amene wasetera bwino nkhani imeneyi kuti imve kuti mavuto amene akuluakulu akulamulira pano boma komanso otsutsa kukamphikana kuti vuto ndini kuti zikuthandiza bwanji Malawi pali mayankho kapena tichitenje ngati dziko. Chambira mwina dzina lanu ndani? Dzina langa ndine Lester Katete ndimakhala kuno ku Kasungu. Chabwino nkhani mwaimva mukuona kuti pakuvuta ndi basi
nkhani ndayimva bwino kwambiri pamene pakuvuta ndipo kuti boma lili ngati delay mmakhala ngati mukupatsirana kuchoka kupita uku sono ngati wina wampasira chinthu kuti pitiriza amene wachitengayo ndi amene amayenera kupanga zinthu zothekera kuti chinthucho chikhazikike posayang'ana kumbuyo kuti kunali zotani. Tinali ndi Malemu Kamuzu amatiuza kuti Malawi was a star performer. Akamati star performer ndikuti munthu umakhazikika pa chimene ukuchitacho kuti anthu athandizike. Choncho munthu amene ali wanzeru wozindikira kwambiri akafuna kuthandiza amapanga chinthu chimene akuona kuti ichi chakachipanga anthu athandizika posayang'ana mbuyo kuti ena amatani. Iyeyo akuyenera agwiritse nzeru zake pa chimene ali nachocho kuwathandiza Amalawi. Choncho ine kuona kwanga kukankhirana-kankhiranaku Amalawi sapindula china chilichonse tingochedwapo koma wanzeru amati akachitenga chinthu amatenga zimene Amalawi kutsanzakezo nkuzikonza zimenezo anthu ndi amaona kuti apato apa pakonzeka koma kuti auja amatere zimenezi Malawi sizimthandiza china chilichonse. Chimene akuluakulu awana kachita makamaka amene akulamulirawo anakangoona zimene azawo Malakwitsa iwo ndikuzikonza ndikumapita chitsogolo. Choncho Malawi akhoza kuthandizika. Ine maganizo anga pakani mene ndikuonera ndi choncho koma zokankhirana palibe tizingochedwa. Tathokoza kwambiri mkulu mukhatsingula bwino zikomo kwambiri. Ndikubwezeranso ku Blantyre lero kuti mupitirize ndi program yo mkulu amene kuno ku Kasungu wayankhula motero. Tathokoza kwambiri Nelson, tsiku labwino. Zikomo. Wanda, zikuoneka ngati kuti blame game yakula. Unfortunately chifukwa chokuti kazidamba m'Bible muja unataja chipaso kumfunsa nzake kuti akoduli kuti ankazi munandipasa uja blame yayambika. So I think we have been blaming each other pa zinthu zina zambiri komano ine kwa ine nimaona ngati kuti blame yosima konza china chilichonse pamene tazindikira kuti china chake sichili bwino ndi pa nthawi imene timayina kuti tikonze andi kunena mobwereza leya Amalawi akazindikira kuti uyu sakutithandiza amamuchosapo kumbweresa wina ncholinga chokuti winayo akonze because amakhala azindikira kuti amene ali pa nthawi imeneyoyo sakuthandiza. So I think imene izikhala phunziro kuti ngati fati bweresa anthu akuzindikira kuti pali mavuto ife tikabwera ngokhala phe ngokonza mavuto aja nokhulupirira zotsatira zache zimalankhula kwambiri kusiyana ndi kuti mwina tiziyankhula ife pakamwa amamoti ndimakhulupirira kuti well done is better than well said. Yes. Mwamva olemekezeka Ajese Kabwira. Ndamva ndipo ndithokoze Amalawi amene mukuonetsa kuti chimene chikufunika kwambiri ndi kukonza zinthu. Koma ndibwereze apa kuyendetsa boma is not a football match. Si chinthu chotuma ngolowa nkunena kuti panali chakuti no, you have to run an economy and economy imatengera kuti maziko amene mwapeza ndi otani. That's why team ya independence panopo imati tikubwezeretsa maziko ngati tinapeza pamalo pali ngongole mudziwe ichi boma silipereka sizingatheka kuti msabweze. We have been working hard kuti tibweze ngongole zinasiya anzatiwa nje ife chinthu china chimeta panga nchoti tisasiye responsibility yathu. That's why mukuona mpaka pano Malawi has not defaulted. Tabweza zonse zimene tinazipezazo koma zili ndi impact azimeti mainero titipange speed ndingapangire andikulongosola kuti china chimene mukuchiona musakuchiona tayigwirisa ntchito kubweza huko sikuti we are running away from responsibility andikuda kakha kuti tikupanga run away. I'm telling you bwenzi muzipatala mulibe mankhwala panopo but I'll tell you kuti achakwera is not abrogating responsibility aitenga akudziwa kuti boma is continuous ndipo tikudziwa kuti Malawi akufuna ma solution koma economy imayenera kuti mupitirize zimene parliament inachita promise kuti ilipira tipange zimenezo. And I'm telling you ngongole ya debt mene yakuliramo out of 100 kwacha 70 ndiyo mwiti naipeze. It's not what we got. Olemekezeka pankhani ya ngongoleyo olemekezeka mwina pankhani ya ngongoleyo titabweranso kwa inu munakamba za ngongole zimene munazipeza kuchipani cha DPP komano mafigures akuonetsa kuti a DPP anasiya 4.1 trillion koma now as we are talking ngongole yafika pa 16.1 trillion. Mwina pandama zimene ziwino kuti zina zimapanga accumulate as mukamabweza kwacha ikamagwa ndi zina zotero. Do you know kuti pa nthawi yanu pa 5 years mwangongola ndalama zingati? Actually on that one zango ndivuta pa phone
ndingani imene ndachakwera timakhala pasi ndikupanga calculate. I know exactly what our debt burden is and I can account to you why it has increased. Mudzidziwa kuti ndalama imabwerekedwa m'madollars. The minute kwacha is devalued, timafuna imene inuyo mukudziwa kuti in 5 years mwangongola panokha ngati tonse government. Like I'm saying, I'm aware and I've done my calculations. How much is it? Top of my head in Dinama. Okay? But what I want you to know is I am very, very aware of amount in our reign. Alright? But I can challenge you kuti mukaiona ndi imene tikupanga service panopo ndi imene tinapeza. I will tell you kuti over 70% is because of the accumulation ya debt net na ipe. That I can challenge you. Leah, mwina akuti sangakumbukire kuchokera pa top of the head. Fine, we sitingachite kuwaumiriza kumano tikayang'ana marecords apapa mene manene amucha kuti kuchoka 2020 pamene tinali pa 4.1 trillion tafika pa 16.9 trillion tanthauza kuti ndekuti ngongolezo zachuluka ndi 12 trillion. I think malingana ndi akabwira kuti akhoza kuchita account kuti ndamapanga chani. Now going back to Ujeni Anamalomba pakumakambidwa nkhani apapa. I know kuti at the end of the day chituko chimene chachitika under any government chimakhala cha Malawi. Komano pakamakambidwa kuti panali ndalama zokuti zinatengedwa komano ntchito sidagwire. Munkulankhula kwawo maikabwira makambapo za msewu wa Mangochi. Inuyo munkukamba kwanu mukukamba kuti msewu wa Mangochi munaukonza. Koma kupita pano pati tikaone ndikuti timaona kuti unathera paboma paja. Kuti ndalama zimene zinatengedwazo zinali za kungothira pamenepo. Komanso mwakambapo inuyo za cancer center kuti munapanga cancer center. Maikabwira kuyankhulanso kuti iya cancer center ayitsekulira panopa. Yeah, so sitikufuna kuti tizikanganirana kuti anapanga ndi ndani metanenera muja kuti at the end of the day zitukukozo zimakhala za Malawi sizimakhala za Chipani. You do it for Malawians. I think that's why tinabwera ndi National Planning Commission kuti Malawi naga zisankha zitukuko. But at the end of the day ndalama zo zikamanedwa kuti zinatengedwa cholinga choti zikapangire zinthu zija nkusachitika ena nkubwera so mazanira zimene zijazi pamene popo. Inuyo can you come here and say Anamalomba kuti munthawi yanu palibepo kuti padatengedwa ndalama zoti zikagwira ntchito osapangidwa? Awanda fuso limene limwe ndifusa fuso labwino kwambiri. Munthu ungakakongole ndalama kapena dziko kukongola ndalama zija ndikatenga munthu kusakagwira ntchito. Popeza kuti okongola onse akamakupatsani ndalamazi amakhala ndi ma conditions zake. Tinambe ndi msewu wa asapita mutali. Umene uja condition yake inali yochoka pa junction paja ukafika Mangochi. Akakamba msewu wa kumakanjira ine ninapita ku South Arabia kumene nakapeza ngongole ndalama zimene akuzine nazo. Problem imene ali kumene kuja nayo kuti msewu uja feasibility study sinachitike. Anatuuza kuti bwererani ndalama zilipo mukapange feasibility study mutiuze ma costings zake. Mu 2019 imene. So kuti akanena kuti ndalama zinalipo ndipo zinajedwa ndezi dakhala zojedwazo zinakaoneka mu 4.1 trillion tunena muja simple mathematics. Ngati tinalandira ndalama zija ndikuzidya ndiye kuti zinalowa mu 4.1 trillion ngati sinakongola. Kopano nkhani ndiye kuti tinazipanga account bwanji ndiye tunena kuti ifeyo mulamuliro wathu ndalama zimene tinakongola ife ndi 1.5 trillion. Ngati mukufuna mutifunse kuti pa 1.5 trillion tionetse zitukuko zimene tidachita ife tikupatsani zitukukozo. Koma kuti ati munthu adaba ndalama ayi. Ife tikamafunsa timanena kuti akatikuba ndalama ikuba kundalama tikungokayikiranso pasingana kuti akuba ndalama koma tikukayikira ife kuti kumale Congress party achakwera kumapereka ma 50,000 kuwaitana anthu pano pali blanta ya muno akuwaitana anthu mapiro state house makapatsa ma 50,000. Kodi mtsogoleriyo ndalama zimenezi akuzitenga kuti kodi ndalama zimene simisongo ya Malawi mwezi yeti kauza Malawi pano kuti tonse amene tili ku Southern region achakwera bwera ali kusanjika ngati sana kuitana ine ngati kuma 50,000 nyamukani tengani ma mini bus nonse tiye bire kusanjika Anamalomba. Yes. Kila kwisi Ndemwina mnati simu zichira mayina wona Anamalomba tiyambepo.
yeah so olemekezeka Jesse Kabwira komanso anamalomba tamverani kuno olemekezeka a Jesse Kabwira komanso a Shadrack ndino olemekezeka yes tizipa sana we mai Kabwira anamalomba pa kupanga my allegations kuti a president a ziko lino amene so ala president a chipani cha MCP akupereka ma 50,000 akuti pano ali chigawo cha kumwera kuno upereka ma 50,000 munga yankepo zotani pa that allegation. Ndisana yanke pamenepo I don't want anamalomba I use diversion nkhani apa ayanke moera ntima ndalama zimene anatenga za Lake Shore zinapita kuti Fajoti Lake Shore Road amaliza wapanga ndi Chakwera ndalama zimene anataka konzakia zinapita kuti namba 3 Lake Shore Road olemekezeka Jesse Kabwira, can you take the question imene yabwera kuno olemekezeka Jesse Kabwira? I want him to olemekezeka Jesse Kabwira komanso a Shadrack Namalomba, let's make this conversation kuti ikhale ndithu yabwinobwino ya smooth ndi nonse olemekezeka, so let's make this conversation bwinobwino iflow bwinobwino. Olemekezeka Jesse Kabwira, tiabwere senso palaini pano koma no by the end of this conversation program imene chimene tikufuna pamapeto pa zonse kuti amalawi auzidwe zona zenizeni chifukwa tikuyandikira nthawi ya chisankho wanda sichoncho nde anthu andale amakhala ndithu ndi mfundo zawo zokambira zoauza Malawi zoamema kuti ayi tivotereni ife tipanga zakuti so we want to see kuti kodi 5 years down the line kodi anthu andale wakuyeneka kumabwera nkumati ife talephera kuchita zina chifukwa chawa ife tatere chifukwa chawa pamapeto pa zonse funso limene tikufuna pano kuti atiyankhe mwina olemekezeka a Jesse Kabwira kuti kodi amene akuyenereka kukonza dziko ndi ndani, is it opposition kapena boma limene likulamula? Olemekezeka Jesse Kabwira. kuti a president state house aitsegula kuti munthu wakunsika munthu wopemphera wina ali yesa atakupita amafuna tidziendetsa state house yawo imene ankangoja ndache na ndani uko okaoka akulu poti akuti tisachule so imene yawo ya ma 50,000 sindikuyiyanka ndifuna adziwe kuti Chakwera ndi president wali yese ndipo watsegula state house kuti anthu adzikachezana wadzidzita mafuto awo. Number 2 mwanena kuti hayi ndo yakula ndinene. Number 2 ndimalize kai ineso muyankhula ndimwana ngati kuti ngati pali nangati pano ndiyanke zimene mwandifusa phone ndi yaduka tikufusidwa za ma 50,000 so ndayamba ndikupanga clear that one right. Number 2 mwanena kuti who is supposed to solve this challenge amene akuyenera kupanga solve ndi Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Makati kanji chimene ndifuna nditsindike pano tikupanga solve chifukwa mukati muone pano Malawi sana gulidwepo ya ndi soya amene zikuyendera Malawi panopo amangiridwa maskulu Malawi panopo mukamufusa akakuzani kuti ma health center 200 ali pa ground mukapita pa Malawi panopo akuzani kuti sanalandireko nifi meneta walandirira mavuto awo sikuti adzasolvedwa apitiriza kusova Chakwera 16 September akubwerera pa mpando chifukwa iwowo akukonza zinthu ndipo amalawi ambiri akukondwa ndi mene akuyendetsera zinthu pano nditsindike sikuti mufuse kuti akuyenera kusova ndani ndikuzeni kuti akusova Chakwera ndipo apitiriza kusova mavuto amene mpaka 2030 wo awa mukumva kuyankhula wakumva kuwawa chifukwa choti alibe mayankho zinthu akuona okha pamene alipa kuti amalawi sakuafuna nditsindike pano kuliba kufuna DPP ibwerere mavuto amene tinaona ndi anthu amene wasitina iwale ife tikudziwa amene anaphedwera Achambala tudziwa amene anaphera 21 people kumpoto tudziwa amene ankasunga kota ife tabwera tachotsa zonsezo nderero wina asati kodi angathe mavuto ndani mavuto wa akutha ndipo zinthu zikuyamba kuyenda. Look at our economy mukozo malira amene muri studio but go outside mukafuse mulimi akakuzani kuti president wake ndi Chakwera akuzani kuti ngati kuti president wamika ndalama nthumba ndipo nkumagula zinthu ndikumalipira ana fees ku school ndi
ndichakwera. Pitani kwa adziphunzitsi akakuzani kuti palipo apangidwa promote. Pitani kuma HSA mupite ku health akakuzani kuti palipo atilemba ntchito like this. Ndemo kamati anga solve ndani tikusolve ndipo zinthu zikuyenda. Amene amadziwa chilungamo akunena kuti Malawi Congress Party wanda unalankhulapo olemekezeka wanda unalankhulapo kuti munthu ukamachita zinthu siumafunika ndithu kubwera nkumati no ukhoza kulankhula but kwa ine mana kuti kunena kuti wachita bwino zimamveka bwino kusiyana ndi kuti wanena bwino eti saying kuti well done is better than well said. I think ndi mathawu mapikisana mawu kwambiri mwina anthu andale kutani komano pa mapeto pa zonse tili munyengo yokuti amalawi afuna kupangaso chiganizo china kunena kuti kodi tipange bwanji kupita chitsogolo ngati dziko nde aziyang'ana kuti kuli Malawi Congress Party komanso kuli enawa kunjako. So funso limene olo zimene aujeni andala kwena kuti azipanga ndizo kuti kodi hope yomwe tikumpasa Malawi ndiyo tani kuti Malawi akapanga chiganizo chake because the Malawians will now may have to make a decision ali ndi kalata manja very powerful kapepala kamene akhala kupanga nawo chiganizo nthawi inoyo amve zotani ncholinga chokuti kama kapanga chiganizocho chikakhala kuti based on adequate information, based on verifiable facts, based on something that they can touch, they can feel. I think izmezo zofunikira kwambiri kuti amalawi atani chifukwa pena njovu zikamamenyana kumavutika ndi utsu ndi amalawi amakhala kuti akusowa kuti kodi ndiye tilowere kutiko kumwe tinkaona ngati kuti zikusokonekera akukhala ngati nakusakutikanira amene kuona timaona ngati kuti atithandiza akuona kuti akublame anzawo kodi atithandize ndi ndani. I think mwina ndi pamene anayamba kuyankha andunawa ndi ndikuona kuti ana Malomba nawo sabwera pa line chifukwa nthawi inake anachoka pa line. Hello, ndilakali pa line mukundimva? Tokumva nonabo tawaso kuti ana Malomba nawo afikaso pano. Oh, thank you. If I can go first, ndifuna ndi osati mukhale omalizira inuyo timalankhula nanu posa chedwa pompa nthawi yatithera papa kuti mati is off ndiwe titikira. Okay. Olemekezeka ana Malomba kunja kumwina andale zikuoneka kuti mukungokokana malomo kuti mupereke ma solutions kwa amalawi. Inuyo ngati achipani cha DPP komanso muli ku opposition, what solutions do you have for Malawians? And by extension adakuthamangisani amalawi 2020 ndi chifukwa chani akuganizireni so kuti mubwereso padakali pano? Why should you come back? Ndiye, thank you very much. Titukoze chifukwa cha mafunso amene wa awiriwa. Funso lachiwiri ndiyambe lachiwiri. Amalawi tu sadatithamangitse. Amalawi adasankha kutino akufuna aone utsogoleri wa Chakwera ndi Achilima. Sikuti adatithamangitsa yani. Amafuna kuona. Ndiye auona. Chilima yonso kulibe adapita. Ndiye akhala okha Chakwerawo. Ndiye mukamene kuti anatithamangitsa kuna akhala maiko ena tinangana kuti pamene Saulo Sujana mwali achonchiti boma la Chakwera linathera tupompani. So sana tithamangitse iyayi. Mudati muonesese bwino amanama kumene kuja akula amene olemekezeka na Malomba pepani fwa cha nthawi ya tangosala ndi a minute yoka. We just wanted you to address the issue ya ma solutions pamapeto pa zonse awiri nthawi imodzi patoto zambiri mbiri koma ine sindikuyankha yani zambiri mbiri za kansa kuti kansa akatamanga ndiwo ana Malomba you have a minute. Okay, Chabi. Thank you very much. Ifeyo yapangi timene chonchi kwa Malawi akudzi otsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika kuti ndi utsogoleri wokhazikika pa nthawi imene tinalowa mboma 2014 tidapeza so mavuto ngati amene akumana nawowa kukwera kwa zinthu nthawi ya Joyce Banda anthu adali adaba ndalama za kashigeti mmene akubera wawamu kumaba kumapereka ma 50,000 chimodzimodzi kusiyana titakwera kunalinso njala inflation ma interest rates anali wokwera kwambiri teteja kuti 37% titabwera tinakonza economy ija nkumapeza kuti inflation mapezeka kuti ili chama 80%. Iya interest rate ku banki 12%. Kumapezeka zinthu zabwino zokhazoka forex kumapezeka moyo anthu kumaona kuti moyo anthu tosama amadabwa anthu kuti dziko limenda chonse. Ndiye ife tikunena kuti
uchokolemeti kubwera nawo pano ndikuzakonzanso mavuto ifeyo timakhala ngati anthu okonza zinthu ena akaononga ife ndi akadaula okonza zinthu ena akaononga then awawa aononga amalawi aone kuti awawa aononga ndipo iwonso azindikire kuti aononga DPP ndimene ingadzakonze chimene ife tinganene manifesto yathu ikubwera posachedwa apa apresident athu akhala kupanga launch amalawi adikire zimene zili mmenemo koma zazikulu zakuti tikudzakonza economy tikudzakonza dziko lino kuti likomere malawi aliyese njala isadzakhalenso mdziko muno anthu azigwira ntchito asamadalire kupempha pano aliyese akupempha ndalama ana malomba kupempha ntchito zikomo kwambiri nthawi yamyatha mmene tinanene aso nthawi ijaya umakambanso kwambiri za Joyce Banda I think zikanakhabwe na Joyce Banda alipo so let's not continue tizikamba za DPP ndi MCP pitani kwa amayi Jessica Bwira olemekezeka Dr. Jessica Bwira you have a minute kwambiri timafuna no ma solutions moving forward mutu zazotani ma solutions ngamene mwane nawo ndamene adzaike food on the table for anthu osauka ife pamene tufuna tichedwe kwambiri ndipoti njala imene yagwira dziko lonse lapansi ndipo ndithokoze kuti ana malomba ulendo uno avomera kuti nawo pa nthawi yawo kudali njala njala ikupitiriza munanena nokhatu apa nthawi ya Joyce Banda okay it's okay imene yoyo itikwa munanena nokha ina was right olemekezeka Jessica Bwira nthawi yanu a minute imene tinakupasani mwayiononga mwayimaliza nthawi no yatha so I'm afraid we have to stop here. Alright, koma we are going to fight hunger. Make sure kuti anthu akale ndi ndalama. Tione kuti nifiko nzedo ikale banki payoka achichepera azikhala ndi ndalama. School tikukonza. Ndi mukuona kuti tukika quality and inclusive aliyese tiendese malai 2063 modutsa mu ATMM strategy imene ikuti tipange manufacture tathokoza kwambiri olemekezeka Jessica Bwira umuso wanda timalize motere nthawi ndi yatheratu tathokoza potitana zikomo kwambiri nonse waona ndali za kumalawi amalawi ali mchipande amanati chiziwa mchipande powomula Umuso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 9 July 2025 ine ndine ya Malekano ndinali ndi Wanda Msisha komanso pa line pa panali a Jessica Bwira komanso Shadrack Namalomba mpaka na tsiku lina mwakoma nonse.